Yo! Bienvenue à l'écho des mers, là où les vieux loups de mer font la fête. Ce soir, nous prendrons la mer en direction de l'Écosse. Alors, pirates, flibustiers, corsaires, frères de la côte, moussaillons et tous ceux qui ont le pied marin, montez à bord. Nous prenons la mer. Mais d'abord, laissez-moi vous présenter le groupe principal de cette soirée. Ce groupe s'appelle Crépuscule. Les membres de ce groupe sont Dominique Arinck, Christian Arinck et Daniel Fréchette. Dominique qui est aux voix et guitare, Christian le spécialiste des cornemuses et Daniel le spécialiste du violon. Ce groupe de musique écossaise a été formé en 2002 par les frères Christian et Dominique, mettant en commun leur passion pour la musique instrumentale de danse, pour le folk song et pour la culture écossaise en général. Dominique est un diplômé de musique populaire et classique. Christian, cornemuseur, essentiellement autodidacte. Il a tout appris de lui-même. Ils ont sillonné le Québec pour jouer un répertoire peu connu et répandu ici. C'est en 2012 que Daniel Fréchette est venu les rejoindre, un diplômé en violon classique, mais aussi depuis longtemps impliqué en musique traditionnelle québécoise et irlandaise. Le trio qui a lancé son 4e album, Happen Row, en septembre 2019, se veut donc le porteur d'une musique celtique originale, moderne, mais aussi fortement ancrée dans le passé. Crépuscule, c'est donc un médaillé de cornemuse, un violon qui déménage et une voix unique. Donc, ce soir, nous écouterons de leurs 4 disques actuellement sur le marché. J'ai pigé un petit peu partout et vous allez voir, ça vaut le déplacement. Nous commencerons donc cette merveilleuse soirée avec une chanson que tous connaissent à cause d'une certaine émission, Outlander, avec Skybow Song du disque Horizon du groupe Crépuscule, suivi de Beer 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 de Happen Row du groupe Crépuscule encore une fois. Ici, je vais faire un petit anicroche au groupe Crépuscule. Je vais aller du côté des Murennes avec Drunken Sailor. Le tout étant une demande spéciale d'une charmante enfant, Lady Elizabeth Snow, une jeune enfant, et je vais vous surprendre, de 8 mois, qui trippe sur cette chanson dès qu'elle se met à jouer. Elle essaie de taper des mains et les yeux qui brillent de 1000 étoiles. Alors ce soir, c'est une demande spéciale pour elle. Je la mets là tout de suite parce que, bien entendu, ses parents vont avoir étiré un petit peu son coucher pour lui permettre d'entendre cette chanson. Fait que je t'embrasse bien fort, ma belle Elisabeth. Et profite bien de cette musique. Nous suivrons ensuite de Scott. Excusez, Scott. C'est pas Scott. Scotch! Faut quand même boire. In the Jar, de Happen Row, de Crépuscule, et suivi Drink My Way du groupe Pat Rasket. Oui, vous avez remarqué au début, on va boire beaucoup. C'est pour vous faire oublier des fois que la mer n'est pas toujours belle et que comme on est loin de la maison, l'alcool, ça fait oublier bien des choses. Donc, commençons dès maintenant cette soirée avec cette musique. Bonne écoute à tous! Yo! Bienvenue à l'écho des mers, les loups de mer font la fête. Ce soir, nous prenons Petit, frères de la côte. Ça fait oublier bien des choses. Donc, dès maintenant, ce soir, cette musique. Bonne écoute à tous. Speed bonny boat like a bird on the wing, onward the sailors cry. Carry the lad that's born to be king, over the sea to sky. Loud the winds howl, loud the waves roar, thunder clouds rend the air. Baffle our foes, stand by the shore, follow the wheel and bear.
sleep, soft shall ye sleep, ocean's a royal bed. Rocked in at the deep, Laura will keep watch by your weary head. Many is the lad fought on that day, well the claymore could win. When the night came, silently lay dead on Culloden's field. Burned are their homes, exile and death, scatter the loyal men. Yet ere the sword cool in the sheath, Charlie will come again. A long time ago, way back in history, when the only drinks were cups of bitter tea, along came a man whose name was Charlie Mops, and he made a drink and made it out of hops. In every drinking place, your local pub as well, one thing is sure is Charlie's beer they sell. For all you girls and boys, for just a second stop, and with your glasses high, remember Charlie Mops. And a 1, 2, 3, 4. He must have been a lord, a captain or a king, and his praises high we shall always sing. Look what is done, he's filled us up with cheers. Thumbs up Charlie Mops for inventing beer, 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 tiddly beer, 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 beer. A good barrel of malt, you stir it with a stick, the kind of tasty oil to make your engine tick. 20 pints a day will keep away the quacks. It's less than $10 and less than 1 in tax. And a 1, 2, 3, 4. He must have been a lord, a captain or a king, and his praises high we shall always sing. Look what is done, he's filled us up with cheers. Thumbs up Charlie Mops for inventing beer, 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 tiddly beer, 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 beer.
I hope you had your fill tonight, my good friends. Though this night is late, thirst never ends. And when your throat is dry and your need is strong, remember Charlie Mops and sing this merry song. And a 1, 2, 3, 4. He must have been a lord, a captain or a king, and his praises high we shall always sing. Look what is done, he's filled us up with cheers. Tons of Charlie Mops for inventing beer. He must have been a lord, a captain or a king, and his praises high we shall always sing. Look what is done, he's filled us up with cheers. Tons of Charlie Mops for inventing beer, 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 tiddly beer, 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 tiddly beer, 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 tiddly beer, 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 beer. One more time. And a 1, 2, 3, 4. He must have been a lord, a captain or a king, and his praises high we shall always sing. Look what is done, he's filled us up with cheers. Tons of Charlie Mops for inventing beer. Oh, he must have been a lord, a captain or a king, and his praises high we shall always sing. Look what is done, he's filled us up with cheers. Tons of Charlie Mops for inventing beer, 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 tiddly beer, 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 tiddly beer, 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 tiddly beer, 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 beer. What will you do with the drunken sailor? What will you do with the drunken sailor? What will you do with the drunken sailor? Early in the morning, way up she rises, way up she rises, way up she rises, early in the morning. Shave his ball with the rusty razor, shave his ball with the rusty razor, shave his ball with the rusty razor, early in the morning. Way up she rises, way up she rises, way up she rises, early in the morning. Put him in the hole with the captain's daughter, put him in the hole with the captain's daughter, put him in the hole with the captain's daughter, early in the morning. Way up she rises, way up she rises, way up she rises, early in the morning. You better go save the captain's daughter, you better go save the captain's daughter, you better go save the captain's daughter, early in the morning. Way up she rises, way up she rises, way up she rises, early in the morning. Steal his wife and sail to Cuba, steal his wife and sail to Cuba, steal his wife and sail to Cuba, early in the morning. Way up she rises, way up she rises, way up she rises, early in the morning. That's what we do with the drunken sailor, that's what we do with the drunken sailor, that's what we do with the drunken sailor, early in the morning. Way up she rises, way up she rises, way up she rises, early in the morning. Way up she rises, way
rises, way and up she rises early in the morning. As I was roving over the mighty Highlands mountains, I met with Captain Macduff and his money he was counting. I first took out my pistol, then drew out my rapier, said, give it on to me or my blade, that will take you mushering, dama-doo-dama-da. Whack fall my daddy-o, whack fall my daddy-o, there's scotch in the jar. I took all of his money, it was a pretty penny. I took all of his money and I brought it home to Jenny. She said she loved me and swore she would never leave me, but may the devil take her, for she was to trick me easy, mushering, dama-doo-dama-da. Whack fall my daddy-o, whack fall my daddy-o, there's scotch in the jar. Dark bottle in my hand, I went into my chamber, and next to my sweet lover I passed out in drunken slumber. My Jenny took my charges, filled them up with water, sent for Captain Macduff to be ready for the slaughter. As I woke up late next day, quite ready for the good stuff, the guards were all around me and behind came Captain Macduff. I quickly grabbed my pistol, did my best to take aim, but I shot only water and a prisoner was taking, mushering, dama-doo-dama-da. Whack fall my daddy-o, whack fall my daddy-o, there's scotch in the jar. Now some men like the fishing, and some men like the hunting, some men like the sound of fiddle and the roaring piping. But for me I like my drink, my dearest malted barley, and here in prison only water when they wake me early, mushering, dama-doo-dama-da. Whack fall my daddy-o, whack fall my daddy-o, whack fall my daddy-o, whack fall my daddy-o, there's scotch in the jar. As I was walking down a Dublin street, a lovely sunny day, I came across a ragged old man sitting in
His clothes were all an iris, on his beard was long and grey. I asked him what he wanted, this is what he had to say. I'm gonna drink, I'm gonna drink, I'm gonna drink until I'm drunk, and I never gonna stop. I'm gonna drink, I'm gonna drink, I'm gonna drink my way to heaven and never sober up. I went fishing off the coast of my beloved island green. I have a wondrous catch, it was the first I ever seen. A mermaid sweet and fair with curly hair and eyes so green. I asked him what he wanted, this is what he says to me. I'm gonna drink, I'm gonna drink, I'm gonna drink until I'm drunk, and I never gonna stop. I'm gonna drink, I'm gonna drink, I'm gonna drink my way to heaven and never sober up. Outside a burned out church with his head in his hands, sat a priest mumbling to himself some pious chants. With empty eyes he seemed so lost, abandoned by his saints. I asked him what he wanted, he said this is my domains. I'm gonna drink, I'm gonna drink, I'm gonna drink until I'm drunk, and I never gonna stop. I'm gonna drink, I'm gonna drink, I'm gonna drink my way to heaven and never sober up. In a pub, an army captain sat sipping on his spear. He'd been soldier all his life, killing everywhere. I hate a bloody king, he whispered with an angry sneer. I asked him what he wanted, he said this is why I'm here. I'm gonna drink, I'm gonna drink, I'm gonna drink until I'm drunk, and I never gonna stop. I'm gonna drink, I'm gonna drink, I'm gonna drink my way to heaven and never sober up. I'm gonna drink, I'm gonna drink, I'm gonna drink until I'm drunk, and I never gonna stop. I'm gonna drink, I'm gonna drink, I'm gonna drink my way to heaven and never sober up. I'm gonna drink my way to heaven and never sober up. I'm gonna drink my way to heaven and never sober up. Et voilà, c'était la première partie. Vous avez remarqué aussi, comme moi, que il y avait beaucoup d'alcool dans cette première partie. C'est correct. Maintenant, je pense qu'il est temps de prendre la mer et de laisser tomber l'alcool. Donc, continuons maintenant avec une autre chanson du groupe Quartermaster. Vous verrez, je vous laisse deviner le titre. Et puis, il y aura ensuite Rob Roy McGregor du groupe Crépuscule. Yeah Bang and Breeze du groupe Crépuscule encore une fois. Daniel Morrison 7, encore une fois de Crépuscule. Joli Rouge des Murennes pour compléter le tout. Continuons donc cette bonne soirée musicale en votre compagnie, mes amis. Always was since time began. Whiskey, oh Johnny, oh John, rise her up from down below. Whiskey, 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 oh, up aloft this yard must go. John, rise her up from down below. Whiskey made me mother cry. Of whiskey she was always shy. Whiskey, oh Johnny, oh John, rise her up from down below. Whiskey, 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 oh, up aloft this yard must go. John, rise her up from down below. Champagne is good and so is rum, and beer is good enough for some. Whiskey, oh Johnny, oh John, rise her up from down below. Whiskey,
whiskey, whiskey, whiskey, oh. Up aloft this yard must go. John rise her up from down below. I like whiskey hot and strong. I drink whiskey all day long. Whiskey, oh Johnny, oh John rise her up from down below. Whiskey, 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 oh. Up aloft this yard must go. John rise her up from down below. Nom d'une cornemuse. Quartier maître, vous nous avez fait jouer de la musique à thématique d'alcool pour nous dire ensuite que l'alcool va nous faire oublier notre voyage et puis les peines et puis tout ça. Mais moi, je crois que c'est parce que vous ne vouliez pas qu'on dise que c'est votre fête. Passez votre fête sur silence, mais nous avons des espions un petit peu partout. Et l'équipage du Sans-Quartier a un petit spécial. Et puis, comme un vieux capitaine nous aurait dit, un vieux capitaine du nom de Jack nous aurait dit, j'ai un petit vidéo pour ça, donc on va vous faire jouer un petit vidéo du capitaine, des aventures du capitaine Jack. C'est ton anniversaire, Moussaillon. Bonne fête, Moussaillon, de la part de tous tes compagnons. Bon anniversaire, matelot. Nous t'offrons notre amitié en cadeau. Oh, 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 ah, oh, eh, oh, oh, ah, oh. Mais c'est pas tout. Il y a aussi des voyages que nous faisons un petit peu au travers le monde. Et voici un autre petit vidéo pour vous, mon cher quartier maître. Celle-ci vient des tropiques. Tu sais ce que c'est ça, hein? Ici, Ramon Carlos Enrique Salor, en direct de Santa Banana. C'est spécial, spécialement para ti, que j'ai fait un petit... Juste pour toi, il voulait te souhaiter une bonne fête. Il t'a préparé une chaise, une cerveza, pas du côté nudiste, là, mais du côté ici. Pour que tu puisses venir à Santa Banana. Ça t'attend ici, là. Aussitôt que tu es prêt, viens-t'en au soleil. Il va être très content de te voir. Alors, bonne fête à toi. Hein. Tout plein. Bonne fête. Hola, ici Ramon Carlos Enrique Salor. Bienvenue à Santa Banana. Ah, tu peux m'appeler mi amor, mais ça, tu le savais déjà. Si, j'arrive de la playa. Et est-ce que tu sais quoi? Je vais recommencer. Et c'est pas tout. Maintenant, on part des tropiques aux Caraïbes. What do you do for a happy birthday? What do you do for a happy birthday? What do you do for a happy birthday early in the morning? Way hey, happy birthday. Way hey, happy birthday. Way hey, happy birthday early in the morning. Give him cake and give him presents. Give him cake and give him presents. Give him cake and give him presents early in the morning. Way hey, happy birthday. Way hey, happy birthday. Way hey, happy birthday early in the morning.
Et maintenant, quartier maître, qu'avez-vous à dire pour votre défense? Vous avez vu, il y avait encore de l'alcool. Et oui, malheureusement, il me restait de quoi dans mon verre, donc je me devais de rajouter cette petite chanson de musique Whiskey Ho, Johnny Ho, pour finir mon verre. Donc, nous allons maintenant continuer avec Rob Roy, Yearbank and Breeze, Donald Morrison 7 et Jolie Rouge. Désolé pour ce petit contretemps alcoolique. Pardon now the bold outlaw, Rob Roy McGregor, oh, grant him mercy, gentle Zaw. Rob Roy McGregor, oh, Let your hands and hearts agree, set the Highland land free, make us sing with muckle glee. Rob Roy McGregor, oh, Rob Roy McGregor, oh. Long the state has doomed its fall, Rob Roy McGregor, oh, still is burned the hateful law. Rob Roy McGregor, oh, Scots can fall their country D, never from English foes they flee, and that's best forget forgive. Rob Roy McGregor, oh, Rob Roy McGregor, oh. Scotland's fear and Scotland's pride, your award must now abide. Long your favours have been mine, favours I will ne'er resign. Welcome then for Auld Lang Syne, Rob Roy McGregor, oh, Long your favours have been mine, favours I will ne'er resign. Welcome then for Auld Lang Syne, Rob Roy McGregor, oh, Rob Roy McGregor, oh, Rob Roy McGregor, oh. Ye banks and braes, O bonny Doon, how can ye bloom so fresh and fair? How can ye chant, ye little birds, when I'm so weary, full of care? Ye'll break my heart, ye warbling birds that wanton through the flowering thorn. Ye'll mind me, oh, departed joys
parted never to return. Oft have I roved by bonny doon to see the rose and woodbine twine, and ilka bird sang of its love, and fondly say did I, oh mine. With lightsome heart I pulled a rose full sweet upon the thorny tree, but my false love stole my rose, but she left the thorn with me. Ye banks and braes, oh bonny doon, how can ye bloom so fresh and fair? How can ye chant, ye little birds, when I'm so weary, full of care?
Fonche de Bretagne, paysan comme son père, cultivait le lin en rêvant de la mer. Fils, pour être heureux, garde les pieds sur terre. Sur ces grands navires, tu goûteras la misère. Avec une graine de lin, on fait des pavillons noirs. Avec une graine de lin, on fait des jolis rouges. Avec une graine de lin, on fait des pavillons noirs. Avec une graine de lin, on fait des jolis rouges. À l'âge de 20 ans, a quitté ses parents, vers Brest il a marché, s'engager prestement. Sur un navire de guerre, travailla hardiment. De mousse à canonnier, il devint intendant. Avec une graine de lin, on fait des pavillons noirs. Avec une graine de lin, on fait des jolis rouges. Avec une graine de lin, on fait des pavillons noirs. Avec une graine de lin, on fait des jolis rouges. Poursuivant un forban au large des Açores, le bâtiment royal connut un triste sort. Après la reddition, pour s'éviter la mort, a rejoint les pirates. C'est la loi du plus fort. Avec une graine de lin, on fait des pavillons noirs. Avec une graine de lin, on fait des jolis rouges. Avec une graine de lin, on fait des pavillons noirs. Avec une graine de lin, on fait des jolis rouges. Escarmouche en bataille, de prise en abordage, Fange devint capitaine, élu par l'équipage. Il règne sur les mers, aussi sur les rivages. Partout il laissait la mort dans son sillage. Avec une graine de lin, on fait des pavillons noirs. Avec une graine de lin, on fait des jolis rouges. Avec une graine de lin, on fait des pavillons noirs. Avec une graine de lin, on fait des jolis rouges.
sa prière, il se rappela les mots que lui disait son père. Fils, pour être heureux, garde les pieds sur terre. Je ne regrette rien, j'ai été fait pour la mer. Yo, compagnons. Après ces 4 petites chansons, nous allons continuer un peu à discuter de nos amis de Crépuscule. Donc, pour connaître un petit peu mieux Dominique Arenc, il est auteur, compositeur, interprète et multi-instrumentiste. Dominique se spécialise en musique celtique depuis près de 20 ans, particulièrement dans les traditions d'Écosse et sa culture qu'il a approfondi lors d'un stage intensif au Gaelic College of Celtic Art and Craft, au Cap-Breton, en chant et langue gaélique et en harpe celtique. C'est un musicien polyvalent, aussi confortable en musique traditionnelle qu'en musique hard rock. Il est diplômé en chant populaire et classique de l'Université Laval et du CNDF et a évolué au sein de plusieurs formations musicales dans le passé à titre de guitariste-chanteur, harpeur, joueur de banjo et de sistre irlandais. Avec son frère Christian, Dominique a fondé le groupe Crépuscule en 2002, formation qui se démène sur la scène musicale celtique locale. Il est également diplômé à l'Université Laval en création littéraire et fervent passionné de la poésie ancienne et bardique, qu'il exploite dans son spectacle solo Singer of Tale. Il enseigne présentement la guitare populaire et la harpe celtique à l'école de musique des Cascades de Beauport. Nous allons maintenant continuer en musique, un petit peu moins Crépuscule, parce que je vous invite à aller acheter leur disque. Vous aurez en plein centre de l'écran l'adresse où vous pouvez mettre la main justement sur leur disque. Vous pouvez aussi aller sur leur page Facebook qui aussi va vous aligner vers le site en question où vous pouvez obtenir de façon électronique ou même faire venir leur disque pour l'avoir en votre possession. On va continuer avec Soggy Bones de Madame Widows, Hold My Way de Longest John, Hangman Nose de Scarecrow Jack, Heartland de The Horizontem et The Road to Drumleman du disque Shade of Music de Crépuscule. Bonne écoute. Come gather round me, hearties, and a tale I'll sing to you. I swear upon the holy book that every word is true. And if you listen closely, ye may learn a thing or two about the fate that may await ye on the ocean blue. Hey! Me name is Charlie Riley, and a gunner's mate I be on board a pirate vessel that we call the Liberty. Me life's a great adventure, and to no one I'm indentured. We live like princes as we sail upon the Caribbean. If I part from terra firma on the day that I should die, no carved stone shall mark where for eternity I lie.
No cover ground, no dirt, no sod shall ever cover me. Drake the black flag o'er me body and then bury me at sea. Stitch me up in the old hammock with 2 round shot at me feet, and toss me in the ocean where I'll settle to the deep. Give me body to the fishes and me soul to Davy Jones. I'll finally rest in peace when I'm not but soggy bones. Hey! Life's a scary one, a short one but a merry one. We serve nor king, nor crown, nor flag, we do whate'er we please. We pillage and we plunder, and for sure it is no wonder that we are the fiercest bastards never sail the 7 seas. I've seen my share of action, and at times it can get hot. Unlikely wind up blown to bits or stabbed or caught or shot. And on the day I'm laid below, don't shed a tear for me, for I've made me fame and fortune living merrily and free. Stitch me up in the old hammock with 2 round shot at me feet, and toss me in the ocean where I'll settle to the deep. Give me body to the fishes and me soul to Davy Jones. I'll finally rest in peace when I'm not but soggy bones. Hey! But now you've heard me story, and I hope it did not bore ye. Pass the rum, beat the drum, and dance the jig with me. Raise your glasses to the lasses, here's a health to all of thee, and to our mates who met their fates a-sailing on the sea. You may ask me, was it worth it, all the blood and fear and pain, to risk your neck upon the deck down on the Spanish Main? Well, it's not about the plunder or the treasure that we seize. It's all about the freedom to live life however you please. Stitch me up in the old hammock with 2 round shot at me feet, and toss me in the ocean where I'll settle to the deep. Give me body to the fishes and me soul to Davy Jones. I'll finally rest in peace when I'm not but soggy bones. I'll finally rest in peace when I'm not but soggy bones. It's a damn tough life full of toil and strife we whalermen undergo, and we won't give a damn when the gales are done how hard the winds did blow. For we're homeward bound from the Arctic rounds with a good ship taut and free, and we won't give a damn when we drink our rum with the girls of old Maui. Rolling down to old Maui, me boys, rolling down to old Maui. We're homeward bound from the Arctic rounds, rolling down to old Maui. Once more we sail with the northerly gales through the ice and wind and rain. Them coconut fronds, them tropical shores we soon shall see again. For 6 hellish months we've passed away on the cold Kamchatka Sea. But now we're bound from the Arctic rounds, rolling down to old Maui. Rolling down to old Maui, me boys, rolling down to old Maui. We're homeward bound from the Arctic rounds, rolling down to old Maui. Once more we sail with the northerly gales towards our island home. Our whaling done, our mainmast sprung, and we ain't got far to roam. Our stunsail bones is carried away, what care we for that sound? A living gale is after us, thank God we're homeward bound. Rolling down to old Maui, me boys, rolling down to old Maui. We're homeward
homeward bound from the Arctic grounds, rolling down to old Maui. How soft the breeze through the island trees, now the ice is far astern. Them native maids, them tropical glades is awaiting our return. Even now their big brown eyes look out, hoping some fine day to see our baggy sails running for the gales, rolling down to old Maui, rolling down to old Maui, me boys, rolling down to old Maui. We're homeward bound from the Arctic rounds, rolling down to old Maui, rolling down to old Maui, me boys, rolling down to old Maui. We're homeward bound from the Arctic rounds, rolling down to old Maui. I've pillaged and I've plundered, I've done my share of sin. And if I had the chance, I wouldn't do them again. Not proud of the things I've done, I'm so ashamed. I am the worst of the worst, and pirate is my name. I knew this day would come, I'd have to pay my dues. And now I'm at the end of a hangman's noose. I believe there is a heaven, but I've lived in hell. And what lies ahead, hard to tell. I know I chose this life, it didn't choose me. And soon I will swing for everyone to see. I knew this day would come, I'd have to pay my dues. And now I'm at the end of a hangman's noose. Listen to the words I say and take warning from me. Keep your feet on the narrow path, far from the sea. I knew this day would come, I'd have to pay my dues. And now I'm at the end of a hangman's noose. I knew this day would come, I'd have to pay my dues. And now I'm at the end of a hangman's noose. We sail into the sea of hills and green, drawn by the power of your magic light. Oh, Ireland, you're the place where sailors want to be, the rest among your windy meadows, warm and bright. Oh, Ireland, we sail into the sea of hills and green, drawn by the power of your magic light. Oh, Ireland, you're the place where sailors want to be, the rest among your windy meadows, warm and bright.
Irlandio, pozwól nam żeglarzom dotrzeć tu, by na twoich łąkach ciepłym wiatrem oddech wziąć choć raz. Hills and green, the rest among you in the meadows warm and bright. Oh, the springtime returns to the lagan again, and the lark sweetly sings o'er the green fertile plain. I'll take the road that is dearest to me, the road to Drumlemon that winds to the sea. For I've made many friends there on every green mile, and the folks always greet me with a wave and a smile. If I spend all my days here, it's happy I'll be on the road to Drumlemon that winds to the sea. For we sat around the fireside when the winter and we laughed and we sang till the night was well through. Then we had a good drum and a wee cup of tea for the road to Drumlemon that winds to the sea. Oh, the long summer days when we tramped the hills, we spent hours at the Enon, or Cregan's wild shore, and the soft summer twilight made the shadows to flee on the road to Drumlemon that winds to the changes, I know. And as time marches on, from this place we must go. If I'll ever recall while the heart beats in me, the road to Drumlemon winds to the sea. The road to Drumlemon winds to the sea. The road to Drumlemon that winds to the sea. Ah, toujours de la bonne musique. Continuons maintenant avec le deuxième membre de Crépuscule, Christian Harenk. Musicien autodidacte, Christian est un passionné de cornemuse et de la tradition musicale galéique ancienne. Il s'est spécialisé dans 3 cornemuses différentes, soit le Great Highland Bagpipe,
le Border Pipe et le Scottish Small Pipe. C'est un des deux membres fondateurs du groupe Crépuscule. Il joue aussi à l'occasion avec le corps de cornemuse et tambour du 78e Fraser Highlander de Québec. Il a aussi collaboré avec de nombreux artistes celtiques dans le passé et se produit fréquemment dans des mariages, funérailles, fêtes, comme artiste invité dans des spectacles ou autres occasions spéciales, et fait aussi des ateliers dans les écoles primaires et secondaires. Il est le récipiendaire de Cock Johnstone Award 2017, remis annuellement à un cornemuseur de la province de Québec qui s'est démarqué. Je vais aussi en profiter, avant de continuer en musique, pour vous parler d'une boutique qui s'appelle Dracolite. C'est un magasin de vêtements où il est possible de vous habiller de pied en cap, en pirate même. Il y a des reproductions de pistolets, il y a des reproductions d'épées et bien entendu, vous pouvez, du chapeau jusqu'aux bottes, vous transformer en le plus beau des pirates que la terre ait porté. Vous pouvez trouver ce site au www.boutiquemédiévale.com. Aucun accent, tout est collé ensemble pour boutique médiévale, avec un E bien sûr. Ou sinon, vous pouvez les rejoindre pour téléphone, c'est le 514-355-0022. Voilà pour ce côté. Maintenant, nous allons continuer, bien entendu, avec de la musique, avec Helen Dune du disque Shade of Music du groupe Crépuscule, Itchy Finger du disque Frontières de Crépuscule, ensuite Les Voiles de Gelée Rouge, Les Murennes, Sail and Gun de Brigada Pirata et Slaint de Head, Heart and Tail de Musical Blade. Bonne écoute. Mosse va tengis migeri, o hi huling let, hiri varuvi, hiri va o ringyo, elendeng. O he huling let Mashe krua se churtanye Mashe lepi churtanye me O he huling let Hiriva Hiriva orngyo erindeng o he huling let Mashin tiask de chonin gyala Mashin arong de lokfara o he huling let Hiriva orngyo elendeng o he huling let
plein les voiles de bons vents sans accalmie, elles sont d'or toutes. Vire à bâbord mon ami, j'en ai plein les cales de trésors sûrement gagnés pour témoin mes macaleuses qui les ont ramassés. Crache ton fiel, ennemi malchanceux, laissons la lame, décidez pour nous deux, laissons la lame, décidez pour nous deux. Et ce vent, foutu vent de malheur, qui rallonge et rallonge les heures. Et ce vent, foutu vent de malheur, qui se tait fait grandir nos peurs. Les voiles, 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 ni de devant. J'en ai plein le corps de coups de lame et de trous de balles qui témoignent d'une enfance dure et de bataille. J'en ai plein le cœur de ressentiments meurtriers qui, de pair avec la rancœur, contre moi se sont ligués. Crache ton fiel, ennemi malchanceux, laissons la lame, décidez pour nous deux, laissons la lame, décidez pour nous deux. Et ce vent, du vent de malheur, qui rallonge et rallonge les heures. Et ce vent, foutu vent de malheur, qui se tait fait grandir nos peurs. Les voiles, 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 ni de devant. J'en ai plein mon âme d'aller au gré du sort, de me rire de la vie et de danser avec la mort. J'en ai plein le crâne de ce soleil accablant qui nous assèche la gorge, qui nous fait bouillir le sang. Ennemi malchanceux, laissons la lame, décidez pour nous deux, laissons la lame, décidez pour nous deux. Et ce vent, foutu vent de malheur, qui rallonge et rallonge les heures. Et ce vent, foutu vent de malheur, qui se tait fait grandir nos peurs. Les voiles, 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 ni de devant. Je n'ai plus le temps, je vais bientôt mourir, c'est le calme plat. Sur ce foutu navire, pas la moindre brise, c'est pas le moindre coup de vent. Nous allons tous périr sur ce tombeau flottant. Crache ton fiel, ennemi malchanceux, laissons la lame, décidez pour nous deux, laissons la lame, décidez pour nous deux. Et ce vent, foutu vent de malheur, qui rallonge et rallonge les heures. Et ce vent, foutu vent de malheur, qui se tait fait grandir nos peurs. Les voiles, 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 ni de devant.
Et nous voici de retour pour parler du dernier membre du groupe Crépuscule. Je parle ici de Daniel Fréchette. Originaire de la région de Drummondville, Daniel Fréchette détient une maîtrise en interprétation du violon à l'Université Laval. Depuis 2006, il cumule des expériences variées, passant du classique au folklorique avec aisance. Soliste à plusieurs reprises au cours de ses études, ensemble baroque de l'Université Laval et Quatuor Sépia, il est maintenant reconnu comme un musicien essentiel à plusieurs projets de la région de Québec. On peut l'entendre au sein du groupe Crépuscule, en duo avec la conteuse Arlene Thibault, et ainsi que dans les spectacles interdisciplinaires comme les concerts phoniques de la Forêt Montmorency et le spectacle La jeune fille et la mort, publié par le bureau de l'APA. Il est reconnu pour ses talents en composition et en interprétation, et il a participé à plusieurs tournées, tant en Europe qu'aux États-Unis, avec plusieurs projets, dont Elvis Experience. Membre fondateur du groupe de musique traditionnelle québécoise La Déferlance, il enseigne présentement le violon à l'école Anne-Hélène Chevrette. Nous allons maintenant continuer en musique avec The Hosting of the Cid du disque Horizon de Crépuscule, Sacramento du disque Into the North de Dreadnought, Jack Ward, Snug in the Blanket du disque Horizon de Crépuscule, Mary Young and Fair de Shade of Music de Crépuscule et Northwest Passage Into the North de Dreadnought. Bonne écoute. The host is riding from Knocknarea and over the grave of the hag of Bear, quilted tossing his burning hair, and me of calling away, come away. Empty your heart of its mortal dream. The winds awaken, the leaves whirl around. Our cheeks are pale, our hair is unbound. Our breasts are heaving, our eyes are ugly. Waving, our lips are apart, and if any gaze on our rushing band, we come between him and the deed of his hand. We come between him and the hope of his heart. is rushing twixt night and day. And where is their home or deep atmosphere? Will the toss
Around Cape Horn through the sleet and snow, Timmy Ruda, Ruda Day. Blow, boys, blow for California. There's plenty of gold, so I've been told, on the banks of the Sacramento. Oh, around Cape Horn in the month of May. Timmy Ruda, Ruda. Around Cape Horn is a very long way. Timmy Ruda, Ruda Day. Blow, boys, blow for California. There's plenty of gold, so I've been told, on the banks of the Sacramento. Them Spanish girls ain't got no combs. Timmy Ruda, Ruda. They comb their locks with tiny fish bones. Timmy Ruda, Ruda Day. Blow, boys, blow for California. There's plenty of gold, so I've been told, on the banks of the Sacramento. With a police for to kick her through. Timmy Ruda, Ruda. Around down the hill with a hullabaloo. Timmy Ruda, Ruda Day. Blow, boys, blow for California. There's plenty of gold, so I've been told, on the banks of the Sacramento. We'll crack it on in a big ski ute. Timmy Ruda, Ruda. And old Bully Jim is a bloody big brute. Timmy Ruda, Ruda Day. Blow, boys, blow for California. There's plenty of gold, so I've been told, on the banks of the Sacramento. When we gets up to Frisco town, Timmy Ruda, Ruda. Stanges, whiskies all around. Timmy Ruda, Ruda Day. Blow, boys, blow for California. There's plenty of gold, so I've been told, on the banks of the Sacramento. Blow, boys, blow for California. There's plenty of gold, so I've been told, on the banks of the Sacramento. Coming back from the east, a ship was sailing west, with satin in its hull and velvets of the best. They named it Captain Ward, who gave him such a sting, for he took all their wealth and bade them tell their king. The King of England sent a ship of noble fame, the Rainbow it was called, if you would have her name. 25 guns she had, 200 men on board, a captain without fear, who hated Jack Ward. Come all you seamen bold, who sail far from your homes, let's hunt for Captain Ward, wherever he roams. He's the cunniest man that ever you did hear, the best he found the sea of the last 100 years. They began to fight, the battle raged on till 9 o'clock at night. Fight on, said Captain Ward, the sport well pleases me, but even if you do, your master I will be. The Rainbow bravely fought, but alas fought in vain, till all but 20 men on the deck were slain. Go home, said Captain Ward, and tell your king from me, that if he rules the land, I'll be king of the sea.
My love to my bride with dear caresses and pride shall ever be shown. Each virtue most rare her soul possesses, and fair and sweet as she grows. My heart used to rove in boyish folly before the love I had known, but now I'm her own. My heart is holy, my darling's alone, alone. To be my fair young Mary with thee, my beautiful bride, in love true and strong that ne'er shall vary a bond the clergy have tied. This covenant sure, approved by heaven, secure, shall ever abide. And since with good will thy hand is given, I thrill with pleasure and pride. That flourished bright and beautiful, out from above, desiring greatly, love unto me I drew. None else could have moved that tree, so stately it was only for me that it grew. My bride with dear caresses and pride shall ever be shown. Each virtue most rare her soul possesses, and fair and sweet as she grows. Westward from the Davis Strait, 'tis there 'twas said to lie,
a sea route to the Orient, for which so many died, seeking gold and glory, leaving broken, weathered balls, and a long-forgotten, lonely, careless stones. Ah, for just one time I would take the Northwest Passage to find the hand of Franklin reaching for the Beaufort Sea, tracing one warm line through a land so wild and savage, and make a Northwest Passage to the sea. 3 centuries thereafter I take passage overland in the footsteps of brave Kelso, where his sea of flowers began, watching cities rise before me, then behind me sink again. This tardiest explorer driving hard across the plain. Ah, for just one time I would take the Northwest Passage to find the hand of Franklin reaching for the Beaufort Sea, tracing one warm line through a land so wild and savage, and make a Northwest Passage to the sea. And through the night, behind the wheel, the mileage clicking west, I think upon Mackenzie, David Thompson and the rest, who cracked the mountain ramparts and did show a path for me to race the roaring Fraser to the sea. Ah, for just one time I would take the Northwest Passage to find the hand of Franklin reaching for the Beaufort Sea, tracing one warm line through a land so wild and savage, and make a Northwest Passage to the sea. From the first men through this way, like them I left a settled life, I threw it all away to seek a Northwest Passage at the call of many men, to find there but the road back home again. Ah, for just one time I would take the Northwest Passage to find the hand of Franklin reaching for the Beaufort Sea, tracing one warm line through a land so wild and savage, and make a Northwest Passage to the sea, and make a Northwest Passage to the sea. Et voilà, le voyage s'achève. Je vais laisser la barre très bientôt au Capitaine Smooth pour terminer l'émission. Et je vais vous laisser sur 2 dernières chansons du groupe Crépuscule, bien entendu, pour bien finir la soirée. Donc, un traditionnel hornpipe
du disque Frontières et du même disque encore de Brace of Stradbline, qui est une chanson un peu plus longue et plus douce. La première va vous faire taper du pied et la seconde va vous amener plus doucement vers votre lit. Donc, c'est ainsi que s'achève mon émission. Et je vous dis un beau bonsoir. Et c'est le quartier maître Bruce Saint-Clair qui vous souhaite une très belle nuit. Et en espérant vous avoir à l'écoute à nouveau, qui sait, peut-être au mois de décembre, nous verrons, avec peut-être quelques petites surprises encore du côté musique traditionnelle, sinon musique de Noël. Vous savez, les pirates sont capables de fêter la Noël. On vous le prouvera. Donc, à bientôt, bonne écoute, ici, quartier maître Bruce Saint-Clair qui vous dit bonne nuit.
As I was a-wandering a morning in spring, I heard a young ploughman so sweetly to sing, and as he was singing, the words he did say, There's nae life like a ploughman's in the month of sweet May. The lavrock in the morning, she'll rise from her nest, and mount in the air with the dew on her breast. And with the merry ploughman she'll whistle and sing, and at night she'll return to her nest back again. As I went a-walking one morning in May, down by yon green meadows I careless did stray, and then spied a fair maid was tending her lane, and bleaching her clothes on the braes of Strablay. I stepped up to her then, as I seem to pass. You're bleaching your clothes here, my bony young lass. It's 12 months since I had your love in my mind. I'll for to get married if you are inclined. To marry, lad, I am too young. Besides, you young men have a flattering tongue. My father and mother would both be angry if I was to marry a rover like thee. Oh, hand your tongue, lassie, and do not say no. You know none of the pain I do undergo. Consent, my dear lassie, for to be my aim, and we'll live happy on the braes of Strablay. Tempt me no longer, this fair maiden did say. You would be far better to go on your way. I think myself happy to stay here, my lane, then with you wander on the braes of Strablay. Then I turned around with a tear in my eye. I wish you a good one, to the maid said I wish you a good one, as we hear our lane, while I court again on the braes of Strablay.
on my heart. For here is my hand, love who never shall part. No, never we shall part till the day we do. May all good attend us and our love be true. Oh, now you've consented, it's too late, my dear. For my heart is changing as I'm standing here. The clouds look so heavy, I fear we'll have rain. Let's shake hands and part on the braes of Strablane. Now all you pretty maids, wherever you be, do not slight the young man for his poverty. For slighting such a young man, I fear you'll get named. So single I wander the praise of Strablane. Wow! Quelle belle initiation au groupe Crépuscule. Je veux dire aussi, je lève mon chapeau au quartier maître Saint-Clair qui nous a initiés à ce groupe de musique québécois qui fait de la musique traditionnellement écossaise. Et puis, c'est pas la dernière fois qu'on va entendre ce groupe, ce band à nos ondes. Je vais continuer ce soir car on a encore un autre petite deux chansons car on défonce l'émission comme d'habitude. Et oui, on a deux demandes spéciales qui nous ont été envoyées à la dernière minute. Donc pour Pedro, j'ai un petit chant qui vient de le groupe de musique Longest John. Et aussi, j'ai une demande spéciale qui nous a été faite la semaine passée par notre cher ami Robert, qui est le 31 du mois d'août de Colette Renard. Donc, on va commencer tout de suite avec The Longest Johns. Once was a ship that put to sea, and the name of that ship was the Billy o' Tea. The winds blew hard about it down. Blow me bully boys, blow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. She had not been 2 weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore he'd take that whale in tow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Before the boat had hit the water, the whale's tail came up and caught her. All hands to the side, harpooned and fought her when she dived down below. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. No line was cut, no whale was freed. The captain's mind was not on greed, but he belonged to the whaleman's creed. She took that ship in tow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. For 40 days or even more, the line went slack, then tight once more. All boats were lost, there were only 4, but still that whale did go. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. As far as I've heard, the fight's still on. The line's not cut and the whale's not gone. The Wellerman makes his irregular call to encourage the captain, crew and all. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go.
Le 31 du mois d'août, nous aperçûmes sous le vent à nous. Le 31 du mois d'août, nous aperçûmes sous le vent à nous Une capote d'Angleterre qui s'en allait dessus les flots comme un joli petit bateau. Buvons un coup, tirons en deux, à la santé des amoureux. À la santé du roi de France. Et mère pour la reine d'Angleterre qui nous a déclaré la guerre. Le capitaine immédiatement fit arrêter son bâtiment. Le capitaine immédiatement fit arrêter son bâtiment. Et la capote d'Angleterre fut pêchée par des matelots et remontée sur le bateau. Buvons un coup, tirons en deux, à la santé des amoureux. À la santé du roi de France. Et mère pour la reine d'Angleterre qui nous a déclaré la guerre. Dans la capote, il y avait un mot, je suis au large de Bornéo. Dans la capote, il y avait un mot, je suis au large de Bornéo, naufragé sur une île déserte. Avec 30 filles au cul trop chaud, je n'ai plus que la peau et les os. buvons un coup, tirons en deux, à la santé des amoureux. Le capitaine, tout aussitôt, fit mettre le cap sur Bornéo. Le capitaine, tout aussitôt, fit mettre le cap sur Bornéo. Mais quand on débarqua dans l'île, le marin n'avait plus de rouston et les filles se suçaient le bouton. Buvons un coup, tirons en deux, à la santé des amoureux. À la santé du roi de France. Et mère pour la reine d'Angleterre qui nous a déclaré la guerre. En voyant débarquer les gars, les filles poussèrent des cris de joie. En voyant débarquer les gars, les filles poussèrent des cris de joie. Et réclamant tout l'équipage, chacune étendue sur le dos, se fit baiser par 3 matelots. Buvons un coup, tirons en deux, à la santé des amoureux. À la santé du roi de France. Et mère pour la reine d'Angleterre qui nous a déclaré la guerre. Tout l'équipage pendant un mois baisa 72 000 fois. Et le navire revint en France avec une vérole, mes agneaux, qui fut donnée à tout Bordeaux. Elle était vraiment bonne. Et pour nos auditeurs qui veulent se procurer le CD de Crépuscule, vous avez simplement à naviguer au lien suivant. Si vous regardez sur votre écran présentement, il y a 2 liens, le lien Facebook et aussi Bandcamp. Donc, c'était comme ça que nous avons vu l'émission du 15 novembre de l'an de grâce 2020. Merci encore à notre quartier maître pour cette belle introduction au groupe Crépuscule. Et puis, je vous donne rendez-vous la semaine prochaine, mardi, pour écouter la musique un petit peu plus calme. Et aussi samedi prochain pour de la musique un petit peu plus rock. Et dimanche pour notre émission plus de musique populaire. Donc, c'était le Capitaine Smo et je vous souhaite une bonne fin de semaine. Pas fin de semaine, mais semaine, début de la semaine. Donc, à bientôt! The king and his men stole the queen from her bed and bound her in her bowl.
The seas be ours and by the powers